Vamos al fin a otra isla. Y a la puesta de sol devoramos con calma la carne abundante y bebiendo sin fin dulce vino nos dormimos oyendo el romper de las aguas. Ese es extra vez el olvido, 20 años. Luis no puede contenerse, llora, se esconde detrás de un peral, deja que fluya el llanto. Vuelve a asomarse, se recupera. ¡Abuelo! ¡Abuelo! ¿Conocí yo a un tal Ulises? Ulises no dice que es él. No se fía ni de su padre, de momento. Pero el anciano, al oír el nombre de Ulises, cogió dos puñados de tierra, suspirando, y cubrió sus blancos cabellos, exhalando continuos gemidos. ¡Ah, Ulises! ¡Ulises! ¡Ulises! Y a Ulises se rompe por dentro y le dice: soy yo, padre. Mira la cicatriz que me hizo un jabalí en el bosque cazando contigo. ¡Oh, Zeus!, dijo el padre. Ciertamente aún viven los dioses allá en el Olimpo. Y se comen después un cerdo para celebrarlo. Pero no han llegado a los postres cuando ya están allí otra vez los que le vienen buscando. Ulises se lanza de nuevo sobre el frente contrario. Pero ahora un rayo encendido cae en ese instante del cielo.